Ale zrywa trochę dużo. Seksvikna, vil du sjálf það? Seksvikna, já, hýtna. Rúmi peita. Hvernig hefur fyljunir verið í sumar? Æ, ég veit það ekki. Léli hjá sumar, góð hjá þeirum. Já, svona með þeir síðust ár? Sama. Já. Léli hjá sumar var kross. Já. Þannig er stóðist eins og mikið hjá. Er stundum verið að setja á mikið? Já, ég er alveg. Já. Bara mikið hjá sem kross. Já. Það þú búin að halda mikið að vera með sumar? Ég búin að halda 12. 12? Og undir hvað þetta helst? Það fór þið galsa og það fór þið glým. Og svo fór það undir bara fóla frá mér. Já. Sem eru vel eitt aðeins. Já. Og er þetta búið að vera gott sumar hérna í diskursstúkunni? Já, mjög svo. Mikið heiðfeng. Og það tókst að selja gautrögg og... Já, já. Allir ánægði með það? Allir ánægði með það svolu, já, mjög svo. Og fólki ánægt úti? Já, alveg indalins fólk. Já. Það er svona risiko að senda hesta út á selda, en það gekk upp. Og hvað er hérna, hvað er næsta stjórnan? Stjórnan hefur? Já, hálfbráðir gautrögg. Henni rendalið náttúrulega og áriki mínum er á fyrta. Já. Það verður svakalega hestur. Já. En mikið þóta bara hestur. Já. Það ekki truflað meira. Allt í lagi. Hvað var þetta? Þetta er rauð